140 uzman, ani gagauz dilini lingval olmayan derslerdä ilerlederlär hem multilingval üüretim sistemasını ilerlederlär, diplomnarı hem premiyaları kablettilär. Hep ölä onnara türlü metodika materialları verildilär. Onnarın işini maasuz komissiya notaladı. Gagauz Eri üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva herbirini şükür etti zaametleri için hem çalışmaları için. Для нас очень важно поддерживать таких. Biz sayêrız, ani bu üüredicileri desteklemää lääzım, hem bunu kuvedimizä görä yapêrız. Desteklemäk için hep ölä kolaylıı Gagauz Eri gagauz dilinin kullanmak sferasını genişletmäk için kanon verer. Premiyalar için 500 bin ley gagauz dilini kurtarmak için fondundan verildi. Идут непосредственно каждому учителю. Bu üüredicilär resimcilik, zanaat, muzıka hem fizkultura terbiya etmesi, vatandaşlık terbiya etmesi hem başka derslerdä gagauz dilini kullanêrlar. En küçük premiyalar 3000 ley, en üüsek tä 4500 ley. Üüretim bakannıı artık çıktı iniţiativaylan, ki bu ödüllär başarılı üüredicilerä her yıl verilsinnär. Ödülleri hep ölä kablettilär üüredicilär, angıları didaktika proektleri konkursunda ilk erleri aldılar. Bu üüredicilär gagauz dili hem literaturası, rumın dili hem literaturası predmetlerindä didaktika proektlerini tanıttılar. Komissiya onnarı notaladı. En ii proektleri belli etti. Также были представлены разработки. Başlankı klaslar için gagauz dili hem literaturası eni kurikuluma görä dä didaktika proektleri vardı. Bu eni bir etap bizim üüretim sistemamız için. Biz annêêrız, ani üüredicilerimiz temelli bir işi yapêrlar. Rumın dili üüredicileri için türlü kaynaklar var. Onnara biraz taa kolay, ama gagauz dili üüredicilerinä gerçektän zor geler. Bu üzerä bu takım konkursların yardımınnan biz metodika materiallarımızı zeedeletmää isteeriz. Hepsi bu didaktika proektleri Gagauz Eri Üüretim bakannıın saytında erleştirildilär. Herbir üüredici onnarı var nasıl kullansın. Üüredicilär çizgiledilär, ani bu soy konkurslar onnara ileriyä dooru işlemää deyni ilham hem kuvet vererlär. Doorudan bu ödülleri, metinnikleri almak için deyni çok iş, zaamet. Ama en ilkini lääzım olsun üüredicä o istemäk, isteyiş, istediynän hepsi olacek. Bakmayarak vakıda, bakmayarak başka işlerä, istedii zaman üüredici yapêr, ne ona sevgili geler, ne o sever, kendi işini, kendi zanaatını, da geler bölä sonuçlara. Pay alêrız, bän, bizim kolegalar, diil ani para beterinä alêrız pay, çünkü ölä var bizdä bir istemäk, isteyiş, ani katılmaa, aslında ilerletmää gagauz dilimizi, rumın dilimizi kendi okullarımızda, taa üüsek uura kendimiz taa kalkalım, üürenicilerimiz dä taa kalksınnar taa üüsek uura. Elbetki, baaşış taa genä bir faydalı olêr, islää bir iş olêr bizim zanaatımızda. En ilktän zordu bizim, okulumuz, şkolamız girdi açan bu proektä. Bizä ilktän korkardık alınmaa bu proektä girmää. Ama sora aldık çalımını da gün-gündän hem kendimiz üürendik, hem dä uşakları da savaşêrız üüretmää gagauz dilindä, ani onnar lafetsinnär. Da savaşêrız türlü metodlar da kullanmaa uroklarda. Multilingval üüretmäk sisteması Gagauz Erindä 2021-ci, 2022-ci üürenmäk yılında geliştirilmää başladı. Büünkü gündä bu sistemaya görä 41 liţey hem gimnaziya avtonomiyada işleer. Gün-gündän üüredicilär kendi profesionallıını ilerlederlär. Üürenicilär sä gagauz, rumın, inglez dillerindä kendi bilgilerini kaavilederlär. Valentina Çoban, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.